¿Cuánto tiempo puedes estar sin hablar con nadie? Día 1. Se siente tranquilo, demasiado tranquilo. No hay mensajes, no hay voces, solo el sonido de tus propios pasos. Día 3. Empiezas a sentirte lento, como si el día tuviera menos color. Tu voz suena rara cuando dices algo en voz alta, como escuchar a un desconocido imitándote. Semana 1. Tu cabeza empieza a llenarse de ruido. Pequeños pensamientos dando vueltas una y otra vez. Te distraes mirando cualquier cosa. La pared, la ventana, el techo. Como una televisión sin señal, intentando encontrar un canal. Semana 2. Pierdes la noción del tiempo más rápido. Te quedas quieto demasiado tiempo sin darte cuenta. A veces abres una app y olvidas por qué. Empiezas a imaginar conversaciones, respuestas, risas, aunque no haya nadie. Mes 1. Hablar con otra persona ya no se siente natural. Las palabras salen torpes, lentas. Tu cerebro se siente oxidado, como una puerta que lleva demasiado tiempo cerrada. Y entonces pasa algo raro. Empiezas a preferir el silencio. Año 1. El mundo exterior empieza a sentirse lejano, casi ajeno, como si tú siguieras aquí. Pero una parte de ti hubiera dejado la habitación hace mucho tiempo. Y un día, te das cuenta de que llevas horas mirando al vacío, sin pensar en absolutamente nada.